Good morning, anak. Sige, imong dagway, anak. Sige na. Sige, imong dagway, anak. Sige, imong dagway, bi. Sige na, bi. Mamusig, bi, kasi imong dagway. Sige na. Na, guys, good morning. Bebe, ka-exercise gahapon, guys. Nakalimot si Mama Lisa, guys. Naku, agbaba ni mo, anak. Ay. Say good morning to you, bro. Sige na. Na, guys, good morning, guys. Ay. Happy weekend, guys. Happy Saturday, guys. Wa ba mi ka sayaw gahapong Mama Lisa, guys. Nakalimot man is Mama Lisa, guys. Ay, tiguang naman is Mama Lisa, guys. O, sige, imong dagway, anak. Sige na, anak ko. O, sige din imong dagway, bi. So, lah. Nabisangin na. O sige din imong dagway sa kamera. Sige na. Gusto ko agbaba ni mo nakoy. Wala din ako pansin noon. Sige lang. Di naman ni mamansin akong bata ba. Magsayaw na. Say good morning to you, bro. Sige na. Na, guys, good morning. Mag-ehersisyo naming Mama Lisa, guys. Kaya nakalimot og ehersisyo si Mama Lisa gahapon, guys. Oy, limtano naman ni Mama Lisa, guys. Wala nagdagok imong tiyan? Ha? Wala nagdagok imong tiyan, anak? Wa na di ay magsayaw na ta. Unsa may itong sayaw? Hawak mo ang bet. Hawak mo si Papi. Hawak mo si Papi. Si Papi hawak-hawak. Si Papi hawak-hawak. Si Papi hawak-hawak. Ang pangga ning mama ko. Ang pangga ning mama ko. Pinangga kaayo man. Magsayaw-sayaw. Magsayaw-sayaw. Ang bata ni mama. Magsayaw-sayaw. Magsayaw-sayaw-sayaw. Ang bata ni mama. Nga gamay-gamay. Nga gamay nga bata. Nga gamay nga bata. Magsayaw-sayaw. Grabe og sayaw. Nabuyok, nabuyok. Nabuyok, nabuyok. Nabuyok si Papi. Nabuyok-buyok. Nabuyok-buyok-buyok. Nabuyok si Papi. Ang pinanggang ma'am. Nabuyok-buyok. Wa kay ehersisyo gahapon. Kay nakalimot. Mama, mama. Nabuyok ko, mama. Katogon ko, mama. Nabuyok-buyok. Si Papi nabuyok. Nabuyok si Papi. Nabuyok-buyok. Agoy, bugatan ni mo anak, oy. Magsayaw-sayaw ko no. Si Paping Pangga. Magsayaw-sayaw. Si Paping anak. Magsayaw-sayaw-sayaw. Si Papi kong Pangga. Magsayaw-sayaw-sayaw. Ang batang mama. Ang pinanggang pangga ko. Love-love maning mama. Kuno. I love you, love you, love you. Pinanggang mama. Pinanggang panggang mama. Pinangga pangga. Palanggang mama. Agoy, nabuyok ko anak. Agoy anak. Nabuyok si mama anak. Gikapoy si mama anak. Naluya si mama anak. Yes anak. Pahuay sa ta anak. Pahuay sa si mama anak. Ayan po guys, tapos na po kaming nag-ehersisyo. Thank you for watching and happy weekend.